Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kasus spin. Ini bunyinya sangat kasar sekali. Ini kalau ini dilepas ini nggak bunyi, halus seperti biasanya motor lain. Tapi ini kalau ini dipasang, ini mangkok gandanya dipasang, ini sangat kasar sekali ini. Ini bunyinya ngetek banget. Tuh, parah banget ini. Ini dari analisa saya, ini yang kena adalah area daripada kopling ganda. Kopling gandanya terutama di area lahar. Ini lahar. Nah, ini laharnya sudah goyang-goyang banget. Ini goyang banget ini. Jadi kalau dipasang suaranya ngorok. Sekali lagi nih, tuh suaranya sangatlah kasar. Ini permasalahan utama bahwa spin yang ngorok itu ada di lahar yang sebelah sini, ya bukan lahar bambunya, tapi lahar yang kecil ini. Ini laharnya udah lahar yang tipis banget. Ini nomornya juga lupa nih saya, nanti coba saya ganti, tapi belum ada nih, tak cari dulu nanti. Ini juga masalah tenaga, katanya masih kurang sekali. Ini di sini juga kapas gandanya juga sudah aus ini, sudah habis. Ini jadi untuk masalah tenaga juga kurang. Untuk bunyi ngorok masalah ada di pada lahar kopling ganda, lahar bambunya kena. Ini kalau di sini halus. Ini halus. Ini kalau diputar sini, ban diputar halus, tidak bunyi, halus. Jadi masalah fix itu ada di area lahar daripada mangkok ganda, lahar yang ini. Saya kira cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat video ini bagi yang menemui spin bahwa bunyi ngorok di area CVT adalah lahar daripada lahar kopling ganda. Semoga bermanfaat. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.